Malawi Today. Takulandirani, tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa takhalani pomwepo. Kuyamba naye mitima yake mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walamula kuti asilikali a dziko lino achoke mdziko la DRC. Ogwira ntchito mboma aopseza kuyamba unyenyera ntchito ngati boma sitipereka mayankho omveka ku madandaulo awo pofika pa 25 mwezi uno. Nkhani zina Competition and Fair Trading Commission yaletsa kampani za Baker's Pride ndi Bread Talk kukweza mitengo ya bread. Tindizi kama nkhani zina zambiri tendikaire modzi. Nkhani yathu yamba mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walamula mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno General era kuti asilikali a dziko lino omwe ali mdziko la Democratic Republic of Congo abwerere kumudzi. Achakwera ati izi zikutsatira chiganizo chofuna kuthetsa kusamvana komwe kakhala kulipo mdzikolo. Posachedwa pa nthambi ya asilikali mdziko muno ndatsimikiza kuti amalawi okwana atatu adafa pa zipolowe zomwe gulu la azigawenga la M23 ku DRC lakhala kupanga. Anthu ogwira ntchito mboma aopseza kuyamba unyenyera ntchito ngati boma silawapatsa mayankho ogwira mtima pa madandaulo awo pofika pa 25 mwezi uno. Mwezi uno ogwira ntchito akufuna kuti malipiro awo apa mwezi akwere ndi 44%, komanso kuti maalawansi oyendera maalawansi komanso ndalama zodyera kutchuthi zikwere ndi 200%. And to uphold the rights of workers in Malawi. Mukalata yawo yomwe atulutsa lachitatu, mabungwe ya Civil Servants Trade Union komanso Teachers Union of Malawi akuti apereka masiku 14 iwa chifukwa sakulandira yankho logwirika kuchokera kwa mabwana awo omwe ali boma la Malawi. Iwo ati adapereka madandaulo awo koyamba pa mkumano wa Government Negotiating Team pa 16 August chaka chatha, ndipo kuti kuchokapo sakulandirabe yankho logwirika. Mukalata yomwe asayinira ndi mtsogoleri wa bungwe la Civil Servants Trade Union Lameck Magawa, mtsogoleri wa bungwe la aphunzitsi Awire Malimba, mlembi wamkulu wa Civil Servants Trade Union Atitha Gomani, kudzanso mlembi wamkulu wa bungwe la aphunzitsi Charles Kunchenga ati mabungwe ando okhudzidwa kwambiri ndi kusowa kwa mayankho kuchokera ku boma. Amagawa akufotokoza. Kwenikweni chimene chatibweretsa kuti tifike pamenepa tinali ndi meeting ndi aboma kudzera mu timu yawo imene maisha Government Negotiating Team. Tinakumana pa 16 August chaka chatha. Tinapempha kuboma kuti no atiganizire kuwunikiranso ma allowances leave grant ndalama timapitira ku muzi paona makontrol pa holiday komanso ndalama imene timalandira pa mwezi. Izizi titawuza aboma pa 16 August iwo mukuyankha kwawo anateka ati kuyankhana kuti patasuka mawiki awiri. Komanso zomvetsa chisoni kuti atatha mawiki awiri aja sanabwere kwa ife. Tinayesera kuwalembera kalata mutha kuona mu statement mwathu mutayika mu masiku pamene takati kuwalembera makalata. Komano makalata onsewo sanayankhe. Tidapita ulendo womaliza kwa mkulu amene akuyimirira boma pa nkhani ya kumano umenewu. No, kani mbali mwatauzeso secretary to the president. Ndichoka chake tinalembera pa 13 January secretary. Chikhulupiriro chathu chiyembekezo chero kuti angasinde munthu wamkulu kufika siku limene la 31 January kalata yake. Zomvetsa chisoni kuti even munthu wamkulu yemweyo mpaka nopano sanatani sana yake. Mkulu wa anthu ogwira ntchito mboma Michael Nzamba sadapezeke kuti athirepo ndemanga pa nkhani lachitatu. Ndalama zomwe boma limayembekezera kugwiritsa ntchito pa project yomanga njanji ya sitima kuchokera ku Marka kufikira ku Nsanje zakwera kuchoka pa 68 billion kwacha kufika pa 141 billion kwacha. Ndoneona za mtengatenga komanso ntchito a Jacob Ahara yaulula izi itayendera ntchito y'imboma la Msanje. Ahara atizachitika kamba kazifukwa zosiyanasiyana kuphatikizapo kukwera kwa katundu. Iwo atinso gawo loyamba la ntchito yomanga njanji itha kumapeto a mwezi wa August chaka chino. Ahara ofotokoza. Chomwe ndifuna mvetsetse pano ndichokuti the biggest challenge kapena mavuto akulu kwambiri omwe adakumana nayo kapena akanakumana nayo ndi kwa njanje imene inali nkhani ya mabridge. chifukwa kunoko ndi mbali mwa ma mountains awo momwe mukuonera
mitsinje ndi yambiri kuno chifukwa chokuti Chire ali pafupi. Ndiye tsopano chifukwa cha zimene zimapangitsa kuti mabridge akhale pafupi komanso mitsinje yakuno monga mukudziwa kuti nkwa flat kumabwera manamondo osiyanasiyana zimakhala zikukokolola zinthu osati pang'ono yayi. Moti chomwe chidali challenge yayikulu sikumanga kungoyala njanje. Kuyala njanje nchinthu chophweka kwambiri koma kuti timange zinthu ngatizi ndi zomwe zimatichedwetsa zimenezizo. Pano patikukamba pano tili pafupifupi pa 46 kapena 45% pa ntchito yonse chiyambireni pa 72 km imenanena ichi. Mukayiona 46% imene sikukamba za mtunda omwe wachitika kapena omwe tayala njanje koma mtunda omwe tagwira ntchito. Mabridge amangidwa akali pano patikunena kuti bridge ikumangidwa yomaliza ikufika ku Nsanje. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani imene ikumanga njanji ya China Railway 20th Bureau Elias Banda wati ali ndi chikhulupiriro kuti ntchitoyi iyenda mmene anakonzera. Kwa ukulu tapanga kale komano ndinenepo sikutanena kuti zonse zitha komano kufika Nsanje tikafika by August. Mvula ilikodi ndipo zikutisokonezadi mwapa ndi apo komano tikutha kupitiriza kugwira ntchito mpata ukapezeka. Kampani komanso olemba anthu ntchito apempha kukhala patsogolo kuphunzitsa anthu awo za malamulo a ntchito. Mkulu wa bungwe la Employers Conservative Association of Malawi ICAM George Kaki wanena izi kutsatira maripoti kuti kampani zina zikuopseza komanso kuchotsa ntchito anthu amene adaulula mazunzo omwe akukumana nawo pa ntchito kwa nduna ya zantchito Avenabiko Mumba. Daniel Zimba walemba ripoti. Akaki ati ndizodandaulitsa kuti olemba ntchito ena akutengera mwayi kuti ena maogwira ntchito awo sadziwa malamulo. Iwo atsindika kuti kampani komanso anthu olemba ntchito atha kupindula kwambiri ngati angatsate malamulo ndi kuonetsetsa kuti pali ubale wabwino pakati pa iwo ndi ogwira ntchitowa. Pamene popo ndi zosakhala bwino ndi udindo wa ife ngati olemba ntchito kuyesetsa kuwaphunzitsanso anthu amene akugwira ntchito kuti adziwe kuti kodi maudindo awo ndi chani, maufulu awo ndi chani. Angatero anthu aja amatithandizira kugwira ntchito mumaso. Koma ngati sitikutero nchifukwa chake mumaona kuti nthawi zambiri tikapita khali ndikulemba ofesi khali kumabwalo a milandu timapezeka olakwa zimene zimakhala zochitika. Malamulo aakulu a dziko lino amafotokoza kuti anthu ogwira ntchito ali ndi ufulu odandaula kupereka maganizo, kugwira ntchito m'magulu komanso kukhala m'magulu osiyanasiyana ogwira ntchito. Poyankhulapo katswiri pa zamalonda komanso chuma Marvin Banda wati ogwira ntchito adzipasidwa mpata okhala ndi magulu amene angamadandaulireko akaphinjika. Koma Banda apempha maguluwa ma Workers Union mchingerezi kuti adzigwira ntchito mosakondera. Iwo akudziwa kuti anthu amene akuwalemba ntchitowo sadziwa maufulu awo. Chinthu chimene chichi kuti chithe pangatengere kuti wina aliyense abwere limodzi kukhale kuti malamulo aja anthu ogwira ntchito anthu achitsindikira pa wina aliyense achidziwa kuti kodi ineyo udindo wanga ndi wani. Chifukwa chokuti ufulu umene kuti kukhali sinapange protect tikamapita kuziya zokuti leba manje yathu zaona kuti chizovuta kuti olomba something yathu 2063 aja akwaniritse. Impono kuli ma union aja. Ma union yo chikila ike ndimeneyo amafunika kuti iwo azidziwitsa anthu onse mene akukwera ntchito pa kampani kuti ufulu wanu ndi uwu chakuti chikhale apa. Pakadali pano Amumba ati akufufuza malipoti oti kampani za Money Puffs komanso Hauli Plastics zidayimitsa ntchito anthu amene adaulula mavuto omwe akukumana nawo pa ntchito yawo. Gulu la anthu lotchedwa Patriots lapereka thandizo la zipangizo za umoyo la ndalama zokwana 1.2 billion kwacha pa chipatala chachikulu cha Mzuzu Central. Anthuwa omwe ena ali m'mayiko akunja akwanitsa kuchita izi atagwirana manja ndi a Project Q mdziko la America komanso mpingo wa Presbyterian omwe akwanitsa kutumiza katundu mdziko muno. Samkanimira ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pomwe amalandira thandizo la katundu wa zaumoyo, nduna zaumoyo akukhumbitsa katundu chiponda anakuti ntchito za umoyo kuti ziyende bwino mdziko muno zikufunikira kugwirana manja. Achiponda anayamika ma Patriots kamba kotsata ndondomeko zoyenera zopereka thandizo ku zipatala zikulu za Central mdziko muno ponena kuti zidachititsa kunena kuti abweretse katundu yemwe ndi wofunikira.
iwo kanakati ndizokhumudwitsa kuna kuti ena akufuna kwabwino amapereka katundu yemwe ndiwonongeka ku zipatala potengera mwayi mavuto omwe ntchito za umoyo zikudutsamo mdziko muno. Kuno ku Malawi chabwino sindife ochera bwino kwenkweni komanso sindife kuntaya kuti anthu katundu uko kunjako chifoti kaswana izochita olowakhala pang'ono kuti nthawi yake kugwirira ntchito ndi ambweretse kuno ayi zikatonto sizikhala bwino wapampando wa mapatriots a Kamuzu Chiwambo ali makontena kukwana 100 alipo kale kunena kuti abwere mdziko muno kuzathandiza zipatala osati zikuluzikulu zokha komanso zakumaboma ndi m'midzi. Ntchito imeneyi ikafikira boma lililonse Malawi muno tili ndi makontena 100 amene ali pa programu imeneyi. 100 containers tili maboma anga 28 ndi tikapanga masamu pamenepo ndiye kuti boma lililonse osachepera makontena 3. Mkulu wa chipatala cha Mzuzu Central Dr. John Chiporombwe anena kuti katundu ndi zipangizo zina za umoyo zomwe alandira zithandiza kunena kuti apereke ntchito za umoyo zapamwamba kwa odwala. Amanena mu department mawo tufuna chakuti so zandingati wanafuna ndi chinthu imene agwiritse ntchito ndi apa talandira zinthu zimene anthu ma specialist kapena akatswiri athu anafuna ndi kwa ifeyo zitithandiza kwambiri kuti zathandizanso kagwiridwe ntchito kawo. Mapatriots adaperekanso katundu ngati wotere ku zipatala zikulu za Kamuzu Central komanso ku Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre. Bunge la Competition and Fair Trading Commission laletsa kampani za Bakers Pride ndi Bread Talk kukweza mitengo ya bredi. Izi pamene kampani zinali ndi chikonzero chokweza mitengo ya bredi komanso katundu wina kuyambira pa 5 February. Benedetta Chiwandamia adzandiripoti. Masabata awiri apitawo kampani ya Bread Talk inalengezanso zakukwera kwa katundu wake monga bredi komanso masikono ndi 20% kamba kakukwera mitengo kwa ufa wa tirigu ndi zipangizo zina zopangira katunduyo. Izi zachititsa mitengo ya bredi osiyanasiyana kukwera kwambiri pamene wina wafika mpaka pa mtengo wa 2,800 ndi 3,000 kwacha. Mneneri wa bungwe la CFTC a Innocent Helema wati bungweli likufufuza nkhaniyi. Taperekaso zileso zina ku makampani awiri Bakers Pride ndi Bread Talk chifukwa chokweza mtengo wa zinthu zawo wa bread wawo mopyola komanso kuchita malonda mosaganizira ogula komanso kugwirizana makamaka pa nkhani ya mitengo. Ndipo mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa ogula la Kama a John Kapito ati Amalawi akhala akupanikizika kugwiritsa ntchito ndalama zochuluka pofuna kugula zinthu zosiyanasiyana zofunika pa umoyo wawo kamba kuti ochita malonda atengerapo mwayi wokweza katundu wawo mopyola muyeso tsiku ndi tsiku. Apapa panene okutuka statement yocho yaikulu kuchokera kumwina competition and trade koma chimene tinganene ndichakuti popeza katundu wambiri wathu m'Malawi muno amaitanizika kuchokera kunja neso kwa chiyathu akalaisa kuyenda bwino komanso anthu amabizinesi apezerapo mwayi pa zimenezi kuti anthu ajazika kuti akuyika mitengo yokwera pamwambapo. Pa 28 Januwale bungwe la CFTC lidalamulanso kampani 11 kuti zisakweze mitengo ya katundu wawo komanso kuyamba kuzifufuza pa nkhani yokhudza kuphwanya malamulo oyendetsera ntchito za malonda. Zinthu m'dziko la Malawi zakhala zikukwera mtengo pa mlingo wokwera kwambiri kutsatira kuchepa mphamvu kwa ndalama yakwacha. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Izi nduna ya zamalonda ndi mafakitare ya Sostin Gwengwe yadandaula ndi kuchepa kwa Amalawi omwe anali gulu lobwereketsa ndalama la SACCO m'dziko muno. Agwengwe akuti izi zingachititse kuti chuma cha dziko lino chisamakwerebe chifukwa anthu ake alibe chuma chawo. Samkhalemera afotokoza. Agwengwe anayankhula izi pomwe anakayendera likulu la SACCO ya United Civil Servants komwe amakaona ntchito zomwe akugwira komanso zomwe akuchita pochulutsa chiwerengero cha anthu olowa SACCO. Iwo anena kuti ndi okondwa kunena kuti United Civil Servants SACCO ili ndi mamembala okwana
63,000 chaka chino kuchoka pa 63,000 chaka chatha, zomwe kuti zikuthandizira loto la dziko la Malawi kunena kuti anthu okwana 1 million adzakhale mamembala a SACCO pofika mchaka cha 2030. Alipo masako m'Malawi muno amene akuchita bwino, ndipo ifeyo ngati boma timayenera kuonesanso chidwi kuti pamene wakuchita choncho ifenso titengapo gawo lathu kuwathandizira kwambiri kuti amalawi ambiri apindule ndi ntchito za masako. Mkulu wa United Civil Servants SACCO Francis Waliwa anati chidwi chawo chilipoonetsetsa kunena kuti amalawi akukwera pachuma komanso moyo wawo pachuma ukuyenda bwino. Phindu la SACCO lafika pa 12 billion. Chaka chinzakecho linali 7 billion. Kutanthauza kuti chaka chinonso tikuwapasa mamembers athu madividend abwino. Usiku wa tsikuli a United Civil Servants SACCO anakoza mgonero ndi ndunayi komanso akuluakulu ena amasako osiyanasiyana komwe amakambirana zomwe zingathandizire kunena kuti amalawi ambiri alowe SACCO. Mkulu wa MOSCO Fumbani Nyangulu anati amalawi akhale ndi chidwi chomasunga ndalama ponena kuti kutero kumathandiza kunena kuti akwere pachuma. Nditufuna tipemphe ndithu mabungwe komanso boma kuti atithandizire pa nkhani imene yophunzitsa Malawi ubwino wakusunga ndalama. Unduna wa zamalonda uli ndi malingaliro onena kuti omwe ndi makampani a dziko muno adzikwera ndi 20 pa 100 aliwonse pofika mchaka cha 2030. Ana komanso achinyamata alangiza kuti akhale patsogolo kusamalira mitengo atikamba kuti ndi tsogolo lawo. Ofalitsa nkhani za bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGA Anansi Malata ndiye mwanena izi atatsogolera ntchito yobzera mitengo pa sukulu ya primary ya Nkondezi ku Nkhatabe. Tili ndi ripoti la Feston Malekezo. Amalata anati pomwe nkhalango zikuonongedwa, anthu amene azavutika kwambiri ndi ana mzaka zimene zikubwerazi ndi mavuto monga kusefukira kwa madzi komanso chilala. Iwo anati apereka mitengo yokwana 26,000 msukulu zokwana 26 m'boma la Nkhatabe ndi cholinga chofuna kulimbikitsa ana kutenga nawo mbali pakudzala kwa mitengo. Mtengo uliwonse uli ndi mwini wake mmodzi mwana. Ndekuti tikuona za ana 26,000 mboma lino la Nkhatabe aliyense kukhala ndi mtengo wake zomwe zikhale kuti mitengo ijazi yang'anira mwachitsanzo mwana amene ali standard 1 akamadzi afika standard 8 ndiye kuti mtengo wake ukhala kuti wakula fika tisaiwale kuti mitengo ikhale kudzalidwa m'masukulu. Bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority linadzala mitengoyi mogwirizana ndi Nkhatabe Environmental Trust. Woyang'anira mapulogalamu umeneko a Jesse Kamanga anati vuto lakusakaza kwa mitengo likadali lalikulu mbomali. Anthu ambiri panopa chomwe amaganiza ndichoti tikadule mitengo tiotche makala tipeze ndalama. Pomwe ifeyo cholinga chathu ndichoti tithese vuto limenechi chifukwa kuti mitengo ikatha tikuona kusintha kwa nyengo mmene kuchitikira, tikuona mmene mvula ikuchedwera, tikuona mmene madzi akusefukira. Zonsezi zikubwera chifukwa chachani chakusowa mitengo. Ndiye tikakhala kuti tadzala mitengo yambiri itithandizira kuti zinthu zathuzo mitengo komanso chilengedwe chathu chikhale chotetezeka. Mawu ake mfumu yakulu Nkumbira ya mbomali inati malamulo ang'onoang'ono amene anakhazikitsidwa akuthandizira kwambiri kuchepesa ntchitidwe odula mitengo mwachisawawa mbomali. Mukaonera madera kuno kwathu Nkhatabe ndi madera ena nkaona kuti kuno kwathu mitengo ikutani ikumachulukirako. Inde kwina aononga alimo momwemo komabe timayitsesa ndithu amene walakwisa zimene zoti wadula mitengo mosatani ndeti mamulipirisa adi kuti ameneyo alipire chindaposa. Kafukufuku akuonesa kuti boma la Nkhatabe limataya mitengo pafupifupi 4 mwa 100 iliyonse chaka chilichonse. Wachinyamata ochita malonda mu mzinda wa Blantyre Pido Jumbe wathandiza anthu pafupifupi 160 apatomali mboma la Chikwawa popereka thandizo la chakudya cha ndalama zokwana 2 million kwacha. Jumbe yemwe amagulitsa zovala zakaunjika mu msika wa Limbe watagulitsa ntchito ndalama zomwe wapeza pa business yake. Wina mwa akatundu yemwe waperekedwa ndi monga ufa, soya pisezi, mchere komanso sopo. Zambiri muripoti la Rweleni Mpasa lomwe wawerenga Benedetta Mia. Ajumbe omwe ndi venda ogulitsa kaunjika mu msika wa Limbi ati apereka thandizoli kuti athandize anthu okhala m'madera akumidzi amene akhudzika kwambiri ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Tamva kuti kwapita madzi ochuluka ndino zinatikhuza mumtima kuti mtengepo gawo
kuti ndikafikire abayi ndi alongo komanso mabanja ena amene akhuzidwa kumbali ya mvula kuti ndino nakonzera mphaso imene ndawagulira. Mavuto anzanga ndimati ngakhala ngati anga sindifuna kuona anthu akuvutika, ndimafuna kuti nditengepo gawo kufikira anthu amene ngati kuwafikirawo kaya ndi awiri kaya ndi mmodzi ndimene ndimapanga ineyo. Kuti ndiziweza kunoko ndinapeza munda kunoko kuzera mwanzanga, ndino ntaona nyengo ya mmene anthu analili zinandikhuza mpaka ndinadinga namba ya mfumu kuti ndikumane ndi mfumu ndikambirane nawo nayankhule ndiyapase zimene kwa ineyo kuza kukwanisa. Mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizoli mayi Marita Mendozo amudzi mwa Alufeli athokoza chifukwa chowakumbukira. Moyo pakadali panthu kuzunzika nawo chifukwa cha njala mabwera ujeni kwabwera mabobo kubwera nchembere za ndonda kutidyera omera ndipo kwabweranso madzi kutionongera omera. Pamene mwatichita tikuthokoza Mulungu moyo umene musatisire panjira koma mupitirize chifukwa cha mphamvu ya Mulungu imene akupasani. Anthu ena amatokhala nazo chuma koma osathandiza, atokhala zinthu zambiri ali nazo koma osathandiza munthu ali kuvutika, koma pamene mwachita Mulungu akudaliseni. Pa tsikuli banja lililonse linalandira 5 kg ya ufa, soya pisezi, paketi ya mchere ndi sopo wochapira. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisiyana naye mtsogoleri wake mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walamula kuti asilikali a dziko lino achoke mdziko la DRC ogwira ntchito mboma awapyeza kuyamba unyenyera ntchito ngati boma silipereka mayankho omveka ku madandaula awo pofika pa 25 mwezi uno. Nkhani zina Competition and Fair Trading Commission yaletsa kampani za Bakers Pride ndi Bread Talk kukweza mitengo ya bredi. Munali ndine Yanko Selda.